Topochita y sus amigos. Aprende, practica y lee. Hola, hoy vamos a aprender la letra P con las vocales por Topochita y sus amigos. Vamos a repasar las vocales. A, E, I, O, U. La letra P suena así. Pa, pa, pa. Y cuando unimos la letra P con las vocales, suenan así. Pa, P, Pi, Po, Pu. Pa, pala, paloma. P, pelota, perro. Pi, pino, piña. Po, pollitos. Pozo. Pu, puerta. Pulpo. Vocabulario. Pala, pelota, pino, pozo, pulpo. Muy bien, buen trabajo. Hoy aprendiste la letra P con las vocales. Para seguir aprendiendo, hay cosas que debemos hacer. Practicar 2 veces por día la lección y leer con papi y mami antes de dormir. También te invito a ver más videos de Topochita y sus amigos para seguir aprendiendo. Dale clic aquí para ver otro video y seguir aprendiendo. Para encontrar más actividades y seguirnos, estamos en topochita.com. Suscríbete en nuestro canal de YouTube, like en Facebook y comparte nuestros videos con tus amiguitos. Gracias.